20 tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamakonia amwe ma atongoi ma ngalĩko ya Kenya Kwanza kaũntĩnĩ ya Masakũ kwa kwĩthĩwa mayonzya na kũtuma waki wa silanga wa Mĩw'ongonĩ Masakũ ũtaendeea. Aineena ndambũkanĩ yake ya kũthoima maendeeo, Wavinya nĩwaumya wĩtano kwĩ President William Ruto kũlikĩlĩĩla na kwĩkĩĩthya nĩwakany'a atongoi ala ũkũweta tamo meũsukumĩa mĩlatĩ kũtwaĩwa na kĩkono, aiweta amwe nĩmaminĩte ũkwata itheka vala silanga ũsu ũvanĩĩwe kwakwa. Ndeto syake syekwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi, ayasya atongoi ma Kenya Kwanza matwaĩte mawendi moo mbee. Susan Kavili na maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamwenda President William Ruto kũlikĩlĩĩla katĩ ngusanĩsyo sya waki wa silanga ya Mĩw'ongonĩ ĩla yĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Aiweta amwe ma atongoi ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza ta meũtuma mũlatĩ ũsu ũkwama. Mheshimiwa Rais, na nataka usikie vizuri. Hapa Miwongoni Dam, shida yetu ni Caleb Ngunga na wakili mwingine hapo. Hao wamechukua plots hapo na tena wameenda kunyang'anya maskini, ndio wanafanya dam isichimbwe. Mheshimiwa Rais, wote watoke, pesa iwekwe kando mpaka plots zijulikane ni za kina nani na dam itengenezwe. Aineenea ndambũkanĩ yake ya maendeeo, Wavinya nĩwaweta ene nthĩ ma Masakũ ta meũmũtũla mũtĩ President Ruto kwa kũlea kũkasana na waki wa silanga ĩsu kwĩvo ngusanĩsyo sya itheka. Aimwenda Mũsumbĩ Ruto kũthĩnĩkĩa mathĩna asu, na vala ĩngĩ Wavinya wathana kana silikalĩ ya kaũntĩ ta ĩkũmaĩva ene itheka na kũĩkĩĩthya nĩmakwata kũndũ kwa ũthamĩĩa. Kama wamechukua Miwongoni Dam na watu wa Machakos wanasema ni wewe unakataa kutengeneza Miwongoni Dam, na sio wewe, ni Caleb Ngunga na hao wengine mabwenyenye wamechukua mashamba hapo wakanyang'anya maskini. Mheshimiwa Rais, unawajua na hao hawana kura, watoe. Hao wamenyang'anya maskini, tukuje tumalize hii kesi. Wakipatia maskini mashamba yao, wakompensetiwe. Wakikompensetiwa, mimi kama gavana nitatafutia hao maskini. Mkiwapatia pesa, nitatafutia mali waende wakajenge. Ndeto sya Ngavana Wavinya nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi, aikosoa atongoi kwa kũvĩtya mawendi moo mbee. Gavana Wavinya amekuwa akitenga pesa ya kututengenezea dam ambayo inaitwa Miwongoni Dam. Yeye na hawa wajumbe wa MCA wanatembea na wao wa hapa Machakos Town. Kila mtu amenyakua, yeye amewaongoza, amenyakua 18 plots, amegawia wale wengine. Na ile mbaya zaidi, mkiona wale watu wanapokonywa hiyo, huyu mjamaa haogopi laana. Amechukua, amenyakua plot ya wale wazee wakongwe, mababu zetu. Yaani unaona wanalia, wakilia, "Mbona mheshimiwa unatunyanyasa?" Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Ndongoi sya ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na mũnyanyae wa DCP Rigathi Gachagua nĩmaumĩlilye mũvyanĩ wa budget ya kĩũthũkũmi ya mwaka wa 2026, 2027, vala mekwenda mbunge kumya amwe ma mawendekethyo ma budget ya mwaka ũũ wa 2026, 2027, ala mendekethetw'e nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, na ĩngĩ kũmyenda ĩlindange myanya ĩla mekwasya ilovia, ĩla yasyaa ilovia sya Akenya. Kĩĩ nĩ mbee wa kũsomwa kwa budget ya kĩũthũkũmi wa mwaka wa 2026, 2027. Have been accused before, and we want to tell Kenyans we are up to it. We are up to it. We are not just going to criticize this time, we are going to give an alternative budget. Now, a direct word to our members of parliament as I conclude. You were not elected to be a rubber stamp. A mother woke up before dawn, remember that, walked to a polling station, queued for hours, sometimes under rainy conditions, because August sometimes is very, very, very cold. Queued for hours and marked your name because she believed you would go to Nairobi and fight for her. When you vote to approve 28.4 billion shillings free day secondary capitation shortfall, You vote against the children of the poor. When you vote to approve an 11 billion shillings hole in SHA, you guarantee that the next Kenyan will be turned away at a hospital gate. When you vote for 16% VAT on M-Pesa platform fees, you tax the only bank most Kenyans have ever had. And when you approve a fiscal deficit of 1.11 trillion shillings, a statutory breach of the PFM Act, you are not building this country. You, honorable members, are mortgaging it. And I know none of you sitting before us today. Make no mistake, history will record your vote, and in 425 days, just like the current regime, the people will have made a record of the choice you made and make it plain at the ballot paper box on August the 10th next year. Fellow Kenyans, on my part, I've been in public service for over four decades. I've sat at cabinet tables, at the office of the Vice President, and even others dealing with peace negotiations. I've seen Kenya at its best, and I've seen what bad governance does to a people who deserve so much better than they have been given. Nothing, though, in all these years of public life has prepared me for the cruelty of this budget, because that is what it is, not just incompetence and miscalculation, but cruelty. The cruelty of a regime that knows exactly what it is doing to its people, has the treasury documents to prove it knows, and has chosen to proceed anyway. Ĩndĩ isu nĩ ndongoi sya ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na mũnyanyae wa DCP Rigathi Gachagua ĩtina wa kumĩla mũvw'ano wa budget ya kĩũthũkũmi ya mwaka wa 2026, 2027, vala mekwenda mbunge kumya amwe ma mawendekethyo ma budget ya mwaka ũũ ala mendekethetw'e nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, na ĩngĩ kũmyenda ĩlindange myanya ĩla ĩkwasya ilovia sya Akenya. Kĩĩ nĩ mbee wa kũsomwa kwa budget ya kĩũthũkũmi ya mwaka wa 2026, 2027 nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ John Mbadi kwĩ ũmũnthĩ. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti nĩyĩendee kũvĩndũa ũthyũ wa kaũntĩ ĩĩ kwĩsĩla kwĩ mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo maũndũnĩ ma malelũ, mwĩana wa masoko, ũiiti mwaĩlu, kĩw'ũ, ũĩmi, kũkĩlya mũika, vamwe na maũndũ angĩ. Wavinya nthĩnĩ wa ndambũka sya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o nũvingũĩte mĩlati ya kũtethya mwene nthĩ na kwaĩlya kaũntĩ ĩĩ ĩthingĩlĩla kana nũkwĩanĩsya mawatho onthe ala wathĩte ene nthĩ ma Masakũ. Mũandĩki witũ wa maũvoo Susan Kavili nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ya ũndũ kaũntĩ ya Masakũ ĩendee na kũvĩndũka ungu wa ũtongoi wa ngavana Mwandu Wavinya Ndeti. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩũendee na kũĩkĩĩthya maendeeo kaũntĩnĩ ĩsu nĩmethĩwa kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o ĩvo ũiiti, ũthei wa mawĩthyũlũlũko, ũĩmi, waki wa malelũ kwĩvo kwĩkĩa cabros, vala mĩlati ĩsu yanakavĩtye kaũntĩ ĩsu. Nilikuwa naangalia miradi ya Machakos kutoka hospitali, barabara, mashule, na hata hapa town nilikuwa nakuja kuangalia maneno ya cabros. Zile cabros tumetengeneza kuweza kuinua face ya Machakos County. Pia tumeweka street lighting. Na ningependa kusema hii Machakos nataka niifanyie kazi. Nataka niifanyie Machakos kazi ikuwe city. Machakos lazima ikuwe city kama Kisumu, kama Nakuru na kama Mombasa. City ya Kenya, city ya Kenya ilianzishiwa hapa Machakos, si ndio? Machakos ndio ilikuwa city. And we must bring back the glory of Machakos. City irudi wapi? Hapa. Hii project ya drainage system ya pamoja na slabbing ya Titot Restaurant ama the area in front of Titot imesaidia sana, especially wakati kulikuwa kunanyesha, the drainage was a bit floody na ina cause commotion wakati customers wanataka kupark magari, 'cause hiyo drainage system ilikuwa inafurika. inakuwa hata huwezi kuona mahali unaweza pitia, lakini after hii project ianze, tumeona maji ina flow vizuri. Gavana amefanya kazi mzuri kwa kuangalia hii kazi na akashughulikia. So tunafurahia, tunasema ni asante sana kwa serikali yake. Kabla sijakuja, kwa sababu hapa ilikuwa flood sana hapa, hata matope, hata wajua, hata sisi, hata magari ikiwa hapa, hata ilikuwa naenda na magari, na maji hapa. Kama tunalinganisha hata na Nairobi, kwa sababu sasa hapa drainage iko sawasawa, matope hakuna, lakini tumeshukuru kwa sababu imekuwa sasa safi. O ĩngĩ, silikalĩ ĩĩ nĩendee na kũkĩlya ũiiti kwĩvo kwĩthĩwa na mĩio mũvanu ya wĩa na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmeĩitwa. O na ũu wĩ o vo, kũĩkĩĩthya nĩmekĩa mĩtao ya kũtwaa kĩw'ũ kĩthokoanu na kwĩkĩa mĩveleki. Implementing the awareness strategy, every woman, every child, everywhere, in order to reduce the maternal and newborn morbidities and mortalities. In the support of our governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, chief officers and directors, the governor has been able to upgrade maternity units and also build new maternity units. Among the strategies that we have employed by the support of Our Excellency Wavinya Ndeti, the governor, we have been able to be provided by top-notch equipment. Ambulances have been refurbished, and also we have bought advanced ambulances. More nurses have been employed to support in performing the deliveries. Nashukuru gavana wetu Wavinya kwa kutufungulia maternity. Tulikuwa hapo awali, tulikuwa napata shida mingi kama mtu, kama mama mjamzito. Mahali tungejifungulia ni kama Level 5 ama Mtituni, na ni mbali, si karibu. Silikalĩ ya Gavana Wavinya ĩngĩ no yĩendee na kũkĩlya ũĩmi na kũtetheesya aĩmi. Tũvandaa sukuma, tũkavanda mbemba, tũkavanda manyanya, na syĩndũ isu syonthe tũitwaa ndũnyũ. Na syĩndũ isu tũita itumĩsya fees, na kwitũ kũiĩwa. Kwoou ndikũtũngĩa ngavana mwanya wĩ mũvea wĩ mwanya. Tunashukuru mama wetu Gavana Wavinya kwa kututengenezea hii barabara. Tuko na miaka mingi tangu hii drift iwe itengenezwe, ilitengenezwa na ikaharibika, ikakatika. Hata motorbike haikuwa inapita. Hata sisi kutembea na miguu tulikuwa tunatembea, ukifika hapa unaanza kuenda ukijishikilia kwa mchanga juu utaanguka. Sasa tunashukuru mama kwa vile ametutengenezea hii barabara. O ĩngĩ no yũkĩlĩtye amũika kwĩsĩla walany'o wa Machakos Youth Service kwĩkĩĩthya nĩmasoma na makwata mawĩa. Madam Governor, wĩa ũla natesye wa MYS, nĩtũnaonie syana ila inaumie. In fact, nĩmayombanie kuma uniform mpaka tool kits. Ketha nĩ saloonist, aendete straight away akavingũe wĩa wake. Mechanic the same. Ũjusi w'onthe, kĩla mwana ũla ũnendaa ũnasomeie, nĩ program ĩtonya ũmũtethya maishanĩ make. This tour reaffirms my commitment to delivering transformative development that improves livelihood and enhances services delivery for our residents of Machakos County. While some challenges and attempts to derail these efforts exist, my focus remains firmly on safeguarding the public resources and ensuring that every project delivers value for the people of Machakos County. Where necessary, I will make decisive executive decisions to protect public funds. Priority is and will always be the welfare and prosperity of our people of Machakos County. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Mũtaalamu wa maũndũ ma kĩsomo, Director Jimmy Kilonzi, asya kana imwe katĩ wa itumi ila syũsukumĩa amanyĩw'a kũvĩvya masukulu kana kũlua nduthi nĩ vamwe namo amanyĩw'a kwĩtha makuĩte mũio mũito, aiweta kana tamu wa kelĩ wĩthĩawa wĩ mũasa, masukulu kwĩthĩwa na amanyĩw'a aingĩ kũvĩta kĩwango, ndawa sya kũmila, mĩeele mĩthũku nĩ ĩmwe ya katĩ wa syĩko ila syũtuma mailua nduthi. Aineena kĩlungunĩ kya Amũka, Kilonzi nĩwakũlya silikalĩ kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa kũkony'a mathĩna ala mekũmbĩlĩte masukulu. Ĩngĩ ekũlya alimũ kũĩkĩĩthya nĩmamantha nzĩa ingĩ sya kũĩkĩĩthya kana nĩmamina syllabus kwa ĩvinda ĩla ĩminie na kwa. Na ndyambĩĩa kwa academic fatigue, kana syana nikuĩte mũio mũnene mũno. Term 2, term syĩthaa syĩ itatũ kwa mwaka. Term 1 yĩthaa 13 weeks. Term 2, 14 weeks. Term 3 yĩthaa yĩ 9 weeks. Kwoou term 2 yĩthaa ne ĩyo ndaasa, na nĩyo yĩthaa ĩkuĩte syĩndũ ila mbingĩ ki. Nĩkĩ? Nĩkwĩtha pau nĩvo ve pressure yonthe, mwalimũ enda test kana kana kaa nĩkavikĩie, ke ready kwĩkalĩla mũtiani wa kitaifa. Vuvu nĩvo alimũ onthe meũsemba ala mataakava syllabus mamine. Mamine. Kwoou yĩthaa yĩ marathon. Na wĩsa wĩthĩa mũthenya ũmwe kana kaamũkaa saa 10 sya kwakya, na kakomaa saa 4 sya ũtukũ. Yaani na 24 hour day, kana kuku kekoma masaa 6 peke yake. Ala angĩ ke kĩlasinĩ, ke mũtianinĩ, ke maũndũ kakwetye ma sukulu. Ne pressure wĩsa ĩthĩa yĩ ĩũlũ, nũndũ alimũ mena targets. Congestion. Ĩla wew'a nathi point ya congestion, nĩenda ũmĩlikya nesa nũndũ syana nĩsyekĩiwe mbingĩ mbee wa capacity ya masukulu. Na kĩtumi ũnonie nduthi syambĩĩa katika C1 schools kana national schools, nĩ kwĩtha wĩthĩa kĩlasi kĩmwe kya grade 10 kĩna syana 1000. Wĩsa ĩthĩa syana nini syũkie nĩ mbingĩ. I bathroom no ila inongelekaa. Itanda no. Itanda no ila inongelekaa. Nĩkwatya nũnoonie video ya utumishi, itanda ivangĩtwe corridor-nĩ. And those are safety zones. Syana syaĩle clear kana evacuate ĩla kwĩtha thĩna. Kwoou congestion nĩyũkĩte katika the few resources, nĩ kwĩtha grade 10 nĩmosiwe aingĩ. Three, ve nyamũ yĩtwa anxiety kana wia. Nũndũ term 2 nakwĩa nĩvo alimũ maetae test syonthe mamanye nĩ kavĩe kana kainavya. Kainavya. Ĩĩ, ke ready kana kai ready. Nĩtũũmina ila tũtaamina kana twĩmina. Kwoou ũla wia wa mĩtiani ĩsu wĩtuma kana kuku kew'a aiye. Vaa nĩw'a, vaa ndeũveva. Nũndũ mũtiani after mũtiani. Nginya alimũ nĩmaseũvisye tũsamũ tũngĩ twĩtawa RAT, and substance abuse. Nĩw'o kwĩana masukulu mena thĩna. Na mathĩna aa wĩsa ĩthĩa either ve syana ana syĩ vaa sukulu syĩ na uhusiano nza wa ũndũ ndawa ii syũkaa sukulu, na kana kaa either kamanyĩie ona ke o kanini. Ĩthĩa mũsyai ndana blame mwalimũ, mwalimũ ndana blame mũsyai, na tĩna blame serikali, nĩtaelewa thĩna ũũ nĩ witũ ithyonthe. Na tũyĩũchunguza kĩla mũndũ we vala ũvinyĩĩkĩkie ũteneka ũndũ vaĩlĩte nĩ va. Nĩ kana twaĩlye nũndũ wa kana kaa. Sheria ii syonthe syasya, "Let's act in the best interest of the child." Kwoou ona kwa kana ĩngwenda tũkaelesye ka act in their own best interest. Nĩ kana wĩse ĩthĩa nthĩ nĩyasonga. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 6 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 1 twĩ Emali Bus Park Nduna 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 2 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweethana ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742516632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Na ũthokya ĩngĩ twende na kũmanĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo metũ nĩ kana makundi ma kũtetea aki ungu wa mwavuli wa Elimu Yetu nĩmatangaasa syĩko ila siendee ũkũsĩwa masukulunĩ kwĩtha wĩ mũisyo mũnene kwa nthĩ. Mayuma wĩtano wa mĩtũkĩ amanyĩw'a kũnewa ũthyũmũo kana half term na mĩtalatala na mawalany'o ma mĩtũkĩ kwoswa kwĩtaana mũvĩa wa kĩsomo. Manene kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩiandaa matongoew'e nĩ Joseph Wasikongo yu measya kana syĩko ila itũmĩte masukulu mavĩvw'a angĩ kũvingwa menda mawalany'o me mwanya na ma kũtũa maiweta ũkany'o w'oka kwĩ amanyĩw'a kũyĩsa kũsiĩĩa kĩu. We want to see signs of commitment. One of the signs of commitment is the delivery of timely capitation and in good time to schools. And I am sure, even as the competent authorities look at the issues at play, one of them will have to do with education financing, because one of the challenges that we do have in our institutions revolves around education financing through capitation. It is the untimely provision of capitation in the correct quantity as one of the factors that is contributing to this particular crisis. When principals have nightmare in terms of the management of institutions, then all matters can actually go wrong. Shule za bweni ndio matumaini pekee ya watoto wetu kupata elimu, haswa katika maeneo na magatuzi kame. Kwa mfano, Turkana, Mandera, Tana River, Marsabit, Isiolo na kadhalika. Sasa, ikiwa hizi shule za bweni zitafungwa, watoto wetu, ambayo haya ndio matumaini pekee ya kupata elimu, itakuwa namna gani? Kwa hivyo, tumeona kwamba pia wizara yetu ya elimu inapeleka wale wa kutoa ushauri nasaha ni walimu ambao wamesomea mambo ya kidini. Mbona tusipeleke watu waliosomea mambo ya ushauri nasaha, yani guidance and counseling, wawe ni professionals wa katika kitengo hicho? Hata wazazi wa nchi hii ya Kenya katika hivi vikao wapate nafasi kutoa maoni yao toshelevu kuhusiana na mchango wao wa ni nini kifanywe. Tunasisitiza pia wanafunzi wapatiwe nafasi katika mazungumzo haya hivi sasa, wajieleze wanafikiria ni nini kifanywe ili elimu yao iweze kuboreshwa. Ve na vata wa asyai, atongoi na ene ianda onthe maũndũnĩ ma syana kũkwatana kũtetheesya kũmina syĩko sya kũnyamaw'a kwa syana. Ũu nĩ kũatĩanĩa na ene kĩanda kĩvathũkany'o ũkony'a ũsũvĩku wa syana maineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kũtanĩa kana ka Africa kũya Tsekuru, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, vala maithuthya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa syana kumana na syĩko sya nzaĩko, kũnyamaw'a kĩ-mwĩĩ katĩ wa syĩko ingĩ. Ĩngĩ asyai maithuthw'a kũkũna livoti kwa mĩvĩa ũseseei kana maovisi ma syana kwonany'a syĩko ii sya syana. O na wĩ o vo, namo atongoi maithuthw'a kũtetheesya kũmina mũo wa kĩw'ũ isionĩ ila syĩkumbĩlawa nĩ mũnyao kaũntinĩ ĩĩ ya Kitui, nĩ kana kwĩkĩĩthya syana syĩnalea kũthi masukulunĩ kwa kũkosa kĩw'ũ mĩsyĩnĩ. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, ũneeni mũnene wĩ kwĩkĩĩthya kana kana kavĩsĩ na ka kelĩtu nĩkakwata kĩsomo ũndũ vaĩlĩte. Watoto waendelee kupata haki zao katika jamii, wasidhulumiwe na mtu. Kila wakati ambapo mtoto anadhulumiwa, cases ambao ziripotiwe kwa ofisi zetu, ofisi ya chief, ofisi ya OCS, na wale ambao wanahusika waweze kuchukuliwa hatua mbalimbali, na ikiwezekana wafungwe, ili tuweze kupatia watoto haki zao. Kũla kwĩ asyai, ĩvinda ĩla kana kavukywa, ĩ mũkito wa defilement, kana mekethe mena wia, maũthi ũripoti. Mekenda kwĩthĩa mena kĩkalo kya nthĩ, vaĩle andũ kana kadifailiwa makwatĩanĩe. Makwatĩana kana kekesa ũkwata haki, na mũndũ ũla ũdifailie kana kau, akasyoka adifailie kangĩ. Kwoou mayumĩlye, mathi mashirikanĩ ala maĩlĩte na ovisi ũla waĩlĩte kũripoti kesi ĩsu. Ningeweza kuhimiza viongozi wetu wa eneo hili, kuna jinsi za teknolojia mpya ambazo zimekuja, ambazo zinaweza kutusaidia kuweza kupata maji nyumbani, na tumeona zikifanya kazi katika makanisa kadha wa kadha ambao tumesaidiana kwa hiyo swala. Moja ni sand dams. Tuko na project moja ambayo it's a very successful ya sand dams, na tunaona ya kwamba inaweza kufikia, maji inaweza kufikia wazazi wengi, na ni jinsi ambayo inaweza kuhifadhi pia mazingira yetu. Itũ ya Mwingi North nĩvethĩĩtwe na syĩko mbingĩ sya kũthulumĩa syana, na ithyĩ ta pastors nĩtũkũũngama kwasya eka syana syaĩle kũteswa, no kwa dhuluma za watoto. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 7. Nĩkũendeea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatialya vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.